amigos! ¡Hola, Juan! Estoy aquí en el estudio de televisión y Bartolito está muy ansioso. ¿Vamos a acompañarlo? ¡Sí, vamos! Tenemos que adivinar los sonidos de los animales. ¡Qué divertido! ¿Qué sonido hace el loro? Amigos, ¿ustedes qué creen? El loro hace pío pío. ¡No, Bartolito! Ese es el pájaro. ¿Qué dicen, amigos? ¿Le damos otra oportunidad? ¡Sí! ¡Otra oportunidad! ¡Claro que sí! Bartolito, pensemos de nuevo. ¿Qué sonido hace el loro? ¡Sí! ¡Muy bien, Bartolito! El loro hace... El gallo muy contento triunfó en la televisión. De todas las gallinas Bartolito se olvidó. Vamos a la segunda adivinanza. ¡Qué divertido! Bartolito, ¿qué sonido hace el lobo? ¿Ustedes qué creen? El lobo hace ¡mee! ¡No, Bartolito! ¡Esa es la oveja! ¡Vamos! ¡Otra oportunidad! ¡Sí! ¡Otra oportunidad! ¡Claro que sí, Bartolito! Pensemos de nuevo. ¿Qué sonido hace el lobo? ¡Sí! ¡Muy bien, Bartolito! ¡Bravo! El lobo hace ¡au! El gallo muy contento triunfó en la televisión. De todas las gallinas Bartolito se olvidó. Nos queda la última adivinanza. ¿Qué sonido hace el gallo? ¿Qué creen, amigos? ¡Sí! ¡Bravo! ¡Muy bien, Bartolito! ¡Es tu sonido! El gallo hace cocorocó. El gallo muy contento triunfó en la televisión. ¡Qué divertido! De todas las gallinas Bartolito se olvidó. Suscríbete al Reino a Jugar para conocer todos nuestros videos. ¡Adiós! ¡Adiós!